poznania. Zakochanie. Kocham cię, Jody. Starzenie się. Kocham cię. Jeszcze tyle wyrażam przy dobrze. Javi! To jest inny świat. Ten świat jest pełen lasów, jezior, górskich pasm i rzek. Otacza nas. Wystarczy tylko wsłuchać się, by usłyszeć jego szept. Tu nie ma nieba ani piekła. Tu nie ma ani dobra, ani zła. Jest tylko miejsce, w którym nadal istniejemy po śmierci. Moja dusza przemierza ten świat bez chwili wytchnienia, a poznałam tylko jego fragment. Mogę być wszędzie i nigdzie. Mogę się rozpłynąć lub na powrót stać się całością. Mogę stopić swoją duszę z inną lub skazać się na samotność, jakiej nie zaznał żaden człowiek, by tego dokonać. Wystarczy siła mojej woli. Nie przestaję zaglądać do waszego świata. Czuwam nad tymi, których kocham. Chcę, żeby wiedzieli, że tu jestem. Że nic mi nie jest. Bardzo chciałabym ich choć raz przytulić. Powiedzieć, jak bardzo tęsknię. Ale musi mi wystarczyć taka bliskość. Niewidzialna. Przezroczysta. Niczym ginące wspomnienie. Wiem, co było i wiem, co ma się stać. Znam wszystkie możliwości. Widzę nadciągający mrok.
Nie mogę teraz odejść. Muszę jeszcze coś zrobić. Zanim wyruszę, by dowiedzieć się, co jest za światem. Czasem godzinami wpatruję się w przestrzeń, obserwując pojawiające się obrazy. Są jak jakieś dziwne filmy, odtwarzane w kółko i w kółko. Nie wiem, czemu je widzę. Jednego jestem pewna. Wszystko zdarzyło się naprawdę. Gdy jestem sama, wsłuchuję się w głos w mojej głowie. Mówi do mnie, że są rzeczy, o których muszę wiedzieć. Czasem zamykam oczy i czuję się, jakbym mogła latać i przenikać przez ściany. Widzę wokół siebie kolor i ludzi. Odwiedzam odległe krainy bez wychodzenia z pokoju. Ona zabroniła mi o tym mówić, a ja tak się boję. W nocy, kiedy jestem sama wśród cieni, widzę, jak przemykają w mroku. Słyszę dźwięki, szept w mroku. Kazała się nie przejmować, bo to niedługo się skończy. Ale nie powiedziała mi, co to jest. A ja boję się zapytać. Cały czas powraca do mnie sen. Wszystko staje się prawdziwe. Dźwięki, zapachy, światło. W głębi duszy wiem, że to nie wytwór mojego umysłu. To zapowiedź, zwiastun tego, co nastąpi. Muszę być gotowa. Wiem, że mam mało czasu. Tylko jednej rzeczy mogę być pewna. Już nigdy nie będę sama. How much time do we have? I've been back to make the self-destruct. We're not coming back.